بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. E azordi nou pou koz enn tigit konsernan tayammum. E nou ena enn hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki trouv dan Bukhari. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي." Mo finn gagn sink kitsoz ke okenn bann profet avan mwa pa finn gagne. E parmi ladan, si nou ankor pe imazine, si nou ankor pe rapel, "نصرت بالرعب مسيرة شهر." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa laviktwar, alor ke mo lennmi, li ankor enn mwa distans avek mwa. Alor, anmemtan, nou profit lokazion pou fer explikasion enn tigit de sa hadis ki tre, tre extraordiner, sa hadis la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan linn sorti pou al jihad, kan linn sorti pou defann Islam, oubien pou al fer lakonket o nom d'Allah subhanahu wa ta'ala, ant li avek so lennmi, ena enn mwa distans. Imazine, par seval, enn mwa distans, ki distans sa? Par santenn de kilomet. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn fason ke lennmi, sa kantite distans la, linn fini kapitile. Par zis tande ke larme Islam inn sorti. Selman, azordi, nou ena enn pinision ki oummat inn gagne, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn anlev lafreyer dan leker bann kafir pou bann mizilman, parski nou bann aksion pa bon. Parski nou bann aksion pa bon. Akoz sa, kafir nepli per Islam, nepli per mizilman. Sa se enn kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa oummat la, si vreman li sinser vizavi Allah, li aplik lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li marse, Allah met lafreyer dan leker de sa bann lennmi la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا." Sa ki konsern nou azordi, se ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fer later enn plas pou salat. Later an antie. Se enn plas ki Allah finn permet nou, oummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou fer salat. Nou fer salat dan bor lamer, nou fer salat dan lafore, nou fer salat lor semin, partou kot li prop, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa privilez. Oparavan, bann relizion ansienn, ki bann shariat ansien, alor zot, zot ti pe fer salat dan bann lie spesifik, dan bann monaster, dan bann sinagog, dan bann legliz. Alor, zot pa kapav al fer salat dan zot sharia pa ti permet. Nou, Islam finn permet nou pou fer salat ninport kot sa ki plas la li prop. Sa se enn privilez exklizif ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn oummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "وأحلت لي الغنائم." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, finn fer halal pou mwa le butin, butin de ger. Savedir, oparavan, kan bann larme Islam pe al jihad e fas a larme de bann kafir, arive ke bann mizilman fer viktwar, tou sa bann rises ki bann kafir posede la, li pa ti halal pou bann mizilman. Me isi, oummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn sa privilez, kan larme Islam fer fas avek larme de bann koufar, e si arive ke bann mizilman fer viktwar, tou le bien, tou rises ki ena parmi sa bann la, zot madam vinn esklav pou bann mizilman, e zot rises vinn butin pou bann mizilman. Ghanima. Alor donk, sa se enn privilez exklizif pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, e osi, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li ash-shafa'a. Vedir, shafaat le zour di Qiyama, shafaatul kubra, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou debout dan al-maqam al-mahmoud, kot devan Allah subhanahu wa ta'ala so tronn, li pou prosterne pou demann Allah subhanahu wa ta'ala koumans hisab. Personn pa pe kapav demann Allah, dir Allah koumanse, Allah finn deles lakreasion lor later. Lerla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana laha", mwa mo pou kapav. Li mont kot Allah subhanahu wa ta'ala, alor li dir, li fer enn, vedir enn eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Alor donk, se enn hadis extraordiner ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Me ladan, seki inportan pou nou azordi, se ke Allah finn donn nou enn alternatif. Pirifikasion, se labaz de nou ibadat. Pirifikasion, nou ena pirifikasion miner, ki nou apel li wazou, nou ena pirifikasion mazer, ki nou apel li ghusl. Me ena enn alternatif ki nou apel li tayammum. Ena enn alternatif ki nou apel li tayammum. Ladan, dan hadis la, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, "Wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura." Later, se enn pirifikasion. Later, se enn pirifikasion pou nou. Vedir, kan nou dan enn sitiasion, vedir inpir, oubien dan leta janabat, alor, oubien nou wazou finn kase, nou dan leta hadath, alor, dan sa bann moman la, later, li enn form de pirifikasion pou nou. Parey koumsa mem dan Koran, Sourat An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fatayammamu sa'idan tayyiba." Fer tayammum avek sa'id. Alor, sa'id, se samem ki nou pou explike taler, savedir, dan enn fason de parle, an gro, se later, later pir. Alor donk, dan Koran, finn montre nou lalternatif a delo, se tayammum, e osi dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou ena enn hadith ankor, kot la Omar bin Khattab radiyallahu anhu e Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma, alor zot finn al dan enn vwayaz, e pandan sa vwayaz, dan sa lanwit la, toulede zot ghusl finn, vedir finn anile. Zot ghusl finn anile, e donk zot bizin fer ghusl pou fer salat. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "La yaqbalullahu salatan bighayri tahur." Allah pa aksepte salat san pirifikasion. Alor, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, dan sa ler la, li pa'nn kone ki pou fer, parski lalwa tayammum pa ti ankor, vedir, zot pa ti kone. Alor, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li pa'nn kone, li dir, pena ghusl, kouma li pou fer? Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li finn roul li dan later. Li finn roul li dan later pou ki li kapav, dapre li, vinn pir. Kan zot finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou explike, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn zot lafason de fer, d'akonplir le tayammum. Savedir tayammum ki vedir, tayammum se enn form de pirifikasion san ki nou servi delo. Savedir kan enn dimoun so ghusl inn kase, enn misie finn gagn rapor intim avek so madam, so ghusl inn kase, linn rant dan leta janabat, oubien enn dimoun kan li finn dormi, li finn rev enn rev ki so ghusl finn kase, bann rev indesan ki so ghusl finn kase, li bizin fer ghusl. Oubien enn dimoun ki linn dormi, li ti ena wazou, linn dormi, so wazou finn kase, li bizin fer wazou. Oubien enn dimoun finn al fer so bezwin, li finn al irine, oubien li finn al gran tour, so wazou finn kase, li bizin fer wazou. Avek ki nou fer wazou? Avek delo. Avek ki nou fer ghusl? Avek delo. Me la, nou ena enn alternatif, se later. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti explik zot, "Innama yakfika an taf'ala hakadha." Li ti sifi pou twa, o Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu anhu, to ti fer selman sa. Ki sa? Ki zafer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran so lame, finn tap lor later. Answit, li finn pas lor so vizaz e so lame. Li pran so lame, tap lor later, li pas lor so vizaz, e li pran so lame gos, li pas lor so lame drwat, lor so, vedir, exteryer de so lame drwat, e li pran so lame drwat, li pas lor exteryer de so lame gos. Tap lame lor later, pas lor vizaz, e pran lame gos, pas lor lame drwat, pran lame drwat, pas lor lame gos. Sa se tayammum. Se sa ki apel tayammum. Alor, donk sa, li ranplas wazou, li ranplas ghusl. Alor, kan enn dimoun li fer sa, li fer sa kom enn alternatif. Kan enn dimoun fer tayammum, eski kan nou anvi nou fer tayammum, nou swazir ant delo e tayammum? Non. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir isi, "فإن لم تجدوا ماء." Kan nou pena delo, nou pa'nn trouv delo, delo pa aksesib, alor "فتيمموا". Savedir kan zot pa trouv delo, kan zot pa pe gagn delo, lerla zot fer tayammum. Savedir premie kondision ki enn dimoun lerla li permet pou li fer tayammum, se kan dan nou pena delo. Nou pena delo, nou fer tayammum, oubien dan linkapasite pou servi delo. Nou pran delo, nou servi, nou fer tayammum kan pena delo, Koran finn dir sa. "فإن لم تجدوا ماء فتيمموا." Deziem, dan linkapasite pou servi delo. Parey kouma Omar bin Khattab radiyallahu anhu. Alor, enn zour, li finn rant dan leta janabat, li pa ti ena ghusl, ti pe fer bien, bien fre. Bann dimoun ki abit dan Madina oubien finn al fer Umra dan sertin bann moman, sirtou an desam, dan lamwatie desam, parfwa tanperatir li kapav desann 1 degre. Sa 1 degre ki li fer laba la, ou kapav gagn pli boukou soufer ki ou dan lanez. Parski dan Madina, so freser, li bien sek. Savedir, li gagn lor ou lezo, ou lezo fer mal avek li. Enn freser bien, bien difisil sa. Ou met soset tou, ou lipie res glase mem, ou lezo fer mal. Alor, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, dan enn moman glasial, so ghusl inn kase. Li pa kone ki li pou fer, li bizin vinn salat. Alor, li fer tayammum. Li pa'nn fer, vedir li pa finn fer ghusl, li pa'nn pran ghusl. Alor, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kestionn li, li dir, "Non, be, mo'nn per atansion, mo malad oubien mo mor, parski Allah subhanahu wa ta'ala inn fer pitie lor nou." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zis inn souriye. Savedir, dan linkapasite pou servi delo, sa osi nou kapav, dan sa moman la, fer tayammum. Dan labsans delo, oubien dan linkapasite pou servi delo. Linkapasite pou servi delo, par exanp, enn dimoun inn brile. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, nou fami, kont sa fitna la, sa musibat la, enn dimoun, vedir inn brile. So lapo pa gagn drwa tous delo ladan. Alor ki li bizin fer? Li bizin fer salat. Ninport kan, mem so ghusl kase, mem so wazou kase, li bizin fer salat, me selman bizin pirifikasion, me li pa kapav servi delo, lalternatif, se tayammum. Oubien li finn met enn plak. Alor donk, ki li bizin fer la? Li bizin, vedir li pa pou kapav lav so lame, li pa pou kapav lav so lipie, ena bandaz partou, li fer tayammum parski li dan linkapasite pou servi delo. Oubien dan leta kouma Omar bin Khattab radiyallahu anhu finn ete, ou dan enn sitiasion kot la ou pena enn mwayin pou sof delo, oubien pena letan, pa kone kouma pou fer, dan sa letan la, ou fer tayammum. Sa se bann sitiasion kot nou kapav fer tayammum, savedir kan dan labsans delo, pena delo. Nou ena selman enn tigit delo pou nou bwar, oubien pena delo, oubien nou pena kapasite pou enn rezon medikal, par exanp, nou pa pe kapav servi delo, lerla nou fer tayammum, nou tap nou lame lor later, nou pas lor nou vizaz e nou pas lor nou lame, lor nou lame drwat, lame gos. Aster, eski later, ki vedir later isi? "وجعلت لي الأرض طهورا." Al-ard, se kwa later? Ard, al-ard, later, ki pe rod dir isi? Later vedir sa sibstans la, soil an angle, oubien later vedir planet Ter, sirfas later, sa sirfas lor lakel nou marse la. Alor, bann oulama finn diverze lor la. Eski kan Allah pe dir, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا", alor donk, pirifikasion later, zis later oubien sirfas later? Ki diferans ena ant later ek sirfas later? Later, nou tou kone later. Sirfas later, ena later, ena disab, ena ros, ena marb, tou bann kiksoz ki lor later. Marb, granit, disab, later, lapousier. Eski tayammum selman avek later, later la, oubien avek tou sa bann kiksoz ki lor sirfas later? Diverzans bann oulama. Parmi bann savan ki dir non, zis later, later, se Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, dir non, zis later. Me sa ki ena dan Koran, dan hadis, inn dir later, me isi, dan Koran, li pli zeneral. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "فتيمموا صعيدا." Pa'nn dir later isi. Finn dir sa'id. Alor, kan nou pou get dan lalang arab, ki vedir sa'id? Sa'id vedir tou bann kiksoz ki lor sirfas. Sa'ada, dan langaz arab, vedir monte lao, lao. Vedir, par exanp, sa'ada ala al-jibal. Savedir, li finn mont odesi de sa, sur la montagne. Tou kiksoz ki lao, samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi sa'id. Savedir, dan Koran, li explik nou se kwa isi ki pe, parski parfwa hadis, li explik Koran, parfwa Koran explik hadis. Savedir, ki vedir later isi? Tou bann kiksoz ki lor sirfas, apel sa sa'id. Alor sa se lopinion mazorite bann oulama, ki ou kapav fer tayammum avek later, ou kapav fer tayammum avek disab, ou kapav fer tayammum avek tipign, ou fer tayammum avek lapousier, ou fer tayammum avek plas kot ena granit lor bann montagn, lor marb, sa se bann, parski kifer, tousala dorizinn later. Savedir, ninport kan nou dan enn sitiasion parey, alor nou fer tayammum avek later oubien bann kiksoz ki lor sirfas later, nou fer, vedir, tayammum. La, ena enn lot diverzans ankor konsernan eski nou fer zis laksion oubien parey kouma dan wazou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir enn hadis otantik, ki raporte par Musnad Ahmad, "La salata liman la wudu'a lah." Pena salat san wazou. "Wa la wudu'a," pena wazou, "liman lam yudhkar ismullahi alayh." Pou selwi ki pa'nn dir bismillah. Dan wazou, ena bann mazhab, ena bann savan dir obligatwar, kouma Imam Ahmad dir wajib, bizin dir bismillah. Alor donk, eski dan tayammum nou bizin dir bismillah? Kan nou pe fer tayammum dan lanplas ki nou servi delo pou fer wazou, oubien kan nou pe fer tayammum dan plas ki nou bizin fer rousel, eski nou bizin dir bismillah avan? Diverzans ant bann oulama, ena dir li, parski li enn alternatif a wazou. Ou pe ranplas wazou, dan wazou ena bismillah, bizin dir bismillah. Ou pe ranplas rousel, dan rousel osi ena bismillah avan ou koumanse, pe bizin dir bismillah. Ena bann savan dir, non, dan hadis pena, pa'nn mansionn bismillah, kifer ou azout bismillah ladan. Savedir sa li dan ou konviksion, ou gete ou. Me selman vwala laform ki nou bizin fer tayammum kom enn alternatif, kan pa kapav servi wazou. Me selman si ou kapav servi wazou, si ou kapav plito servi delo, eski ou gagn drwa fer tayammum ou pa gagn drwa? Si ou fer tayammum dan moman ki ena delo, ou tayammum pa konte. Si ou ena kapasite pou servi delo, si ou pena okenn kontrint, ou dir, "Non, non, non, mo pa anvi zordi, mo anvi fer tayammum." Tayammum pa konte. Se dan labsans delo oubien dan linkapasite pou servi delo, lerla ou kapav. Enn lot sitiasion ankor, si par exanp pa ti ena delo, pa ti ena delo, e ou finn fer tayammum. Parey kouma wazou. Wazou, li kase, kouma nou explike, par exanp, ou'nn dormi, ou'nn larg divan, ou'nn al twalet, ou'nn al irine, ou'nn al fer ou bezwin, ou wazou inn kase. Parey koumsa mem, tayammum li kase avek kiksoz ki wazou, vedir wazou kase. Tayammum li kase parey avek kiksoz ki rousel kase. Me adisionelman, ena enn kiksoz ki inportan, si enn dimoun inn fer tayammum parski pa ti ena delo, pa ti ena delo. Kouma gagn delo, parski li fer tayammum, parski pa ti ena delo. Kouma gagn delo, so tayammum fini lamem. Savedir la, si li anvi refer salat, li oblize refer wazou. Nou rezim sa ti leson la. Savedir, tayammum ki vedir, tayammum se enn alternatif a wazou, pirifikasion, nou fer ek delo. Ti pirifikasion wazou, nou fer ek delo. Gran pirifikasion rousel, nou fer ek delo. Me Allah finn donn nou enn alternatif, vedir enn lot fason pou pirifie nou. Dan plas ki nou servi wazou, delo, nou kapav fer tayammum. Dan plas ki nou fer rousel ek delo, nou fer tayammum. Tayammum kouma fer? Nou fer tayammum, nou tap nou lame lor sirfas later, nou pas lor nou vizaz e nou pas lor nou lame drwat e nou lame gos. Sa se tayammum. Kan nou fer tayammum, kan nou pena delo oubien dan linkapasite pou servi delo, lerla nou fer tayammum. Kan nou fer tayammum, nou dir bismillah oubien nou pa dir bismillah, depann, vedir lopinion de bann savan, ou gete ou. Lerla, tayammum li dire, si pa ti ena delo, kouma inn gagn delo, tayammum terminn lamem. Savedir, lot swalat ki ou pou oblize fer wazou. Ou pa dir, "Non, mo ti fer tayammum, me mo wazou pa ankor kase la. Mo kapav fer." Non, non, fini. Kouma delo fini gagne, ou oblize refer ou pirifikasion atraver wazou. Oubien ou pa ti kapav servi delo, ou ti dan linkapasite pou servi delo, parski ou ti malad, ou pa kapav tous delo, oubien ti ariv ou enn problem. Kan sa problem la inn rezoud, mem si ou'nn fek fer tayammum, kouma problem la rezoud, ou pa kapav refer tayammum, ou bizin servi delo. Vwala enn ti leson lor ki nou apel tayammum. Ena kelke kestion lor la? Si ariv enn dimoun dan bandaz ou dan plat, wi. Wi. Konsernan si enn dimoun so lame inn kase, tou so lebra dan plat, kouma li bizin fer? Eski li bizin fer tayammum oubien li bizin fer wazou, wazou, me so lame kouma pou fer? Ena bann savan dir, li lav so tou bann lekor ki li kapav, parski Allah subhanahu wa ta'ala ki finn dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Alor, nou fer saki nou, dapre nou kapasite, nou per Allah dapre nou kapasite, nou lav saki Allah finn montre nou pou lave. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila s-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq." Lav zot vizaz, lav zot lame ziska koud, "wamsahu bi ru'usikum", pas lame imid lor latet, "wa arjulakum ila al-ka'bayn", e zot lipie ziska sevi. Alor donk, nou fer saki Allah finn dir, kot pa kapav, me nou pa kapav, lerla nou fer tayammum, nou pas nou lame imid lor sa, vedir lor sa plak la. Nou pas nou lame imid lor sa plak la. Sa se lopinion sertin savan. Par kont, lopinion lezot savan, zot dir ou ena wazou, ena tayammum. Kan pa kapav fer wazou, ou fer tayammum. Pena melanz tayammum avek wazou, pa exist sa. Dan hadis la pa exist melanz tayammum ek wazou. Swa ou fer tayammum, swa ou fer wazou, kan ou pa kapav fer wazou. Ki vedir wazou? Vedir ou lav tou sa bann parti la o konplet. Kan ou pa kapav lav la, ou fer tayammum. Savedir, ena savan dir non, ou pas lame imid, ena savan dir non, tan ki ou dan plak, ou fer tayammum ziska ou bien. Savedir, de lopinion de bann savan lor sa kiksoz la. Sheikh. Pardon? Lame, selman plak lame. Savedir, plis selman sa. Savedir, kan nou pas lor nou vizaz, nou lame, se zis lexteryer de sa pwagne la. Zis sa, nou pa pas lame imid, lapousier, non. Zis lor sa de bout la ki nou fer tayammum. Ena kestion ankor? Mem model. Diferans ant ghusl ek wazou konsernan tayammum, enn sel diferans. Ki diferans? Se lintansion, niya. Niya. Niya diferansie ant enn kiksoz ek enn lot kiksoz. Ki diferans ant Zohar avek Asar? Tou parey. Par exanp, la, mo'nn rat, mo'nn dormi, mo'nn ariv dan ler Asar. Me mo bizin fer Zohar. Me Asar, Zohar, mem zafer, parey. Kouma mo diferansie ant Zohar ek Asar? Se mo lintansion. Parey koumsa mem. Tayammum pou ghusl, tayammum kom alternatif pou wazou, lamem soz, me selman diferans, se lintansion. Savedir, si mo bizin fer wazou, mo pa pe kapav, mo pe al fer tayammum. Savedir, mo lintansion la, savedir, mo bizin kone ki mo pe al fer enn pirifikasion dan lanplas wazou. Savedir, mo pe ranplas wazou avek sa tayammum. Si mo ghusl ki'nn kase, kan mo pe al fer tayammum, mo lintansion se mo pe ranplas ghusl par tayammum. Wi. Fer model, nou al fer namaz Eid. Si ena wazou, mo wazou inn kase. Wi. Dimoun inn fini deboute la, deryer imam, fer namaz la. Wi. Wazou kanal inn bien lwin, a se moman la, non. Nou ale, nou revini. Bien sir. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met fardo lor nou. Savedir, si enn dimoun so wazou inn kase, alor li sorti, li al fer so wazou, mem si li rat swalat. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, komie bann dimoun ti dan masjid, zot wazou inn kase, zot inn sorti, zot pa'nn fer tayammum. Parski kan zot sorti, pa ti ena robine, zot bizin ale al pran resipian pou al fer wazou. Savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn otoriz enn dimoun, akoz ki li pou rat jamaat, parski li ena enn alternatif. Kan li rat jamaat, li kapav ranplas li. Savedir li pa pou rat namaz la, li. Si enn dimoun ti pou rat namaz, sa ti enn lot kiksoz. Me la, li pa pou rat namaz, li pou rat selman jamaat. Li sorti al fer so wazou, lerla li vini, pa fer tayammum dan sa ler la. Bismillah. Imazine enn lasal, par exanp, miray la, ou fer tayammum. tir enn lot. Alor, diverzans bann oulama lor miray. Lor sa miray la, eski kapav fer tayammum? Alor, ena bann oulama dir, si ou kone ena lapousier lor la, ou fer. Li depann dan ki plas ou ete. Ena plas kot pena lapousier. Dimoman ki pena lapousier, alor ou pa fer tayammum lor enn miray ki pena lapousier. Si ou kone ena lapousier, ou vit, lafnet ouver, ou kone lapousier vinn, ou pran enn tisi, ou pas lor, trouv lapousier, ou fer tayammum. Ou pa bizin trouv li ou. Parski lapousier, ou kapav pa trouv li. Dimoman ki ou resanti ena lapousier, li sifi. Ou pas ou lame, ou kone ena lapousier, me si ou kone enn plas kot ena bann landrwa, ena bann lasam, dan laboratwar par exanp, kot pena lapousier, ou pa dir mwa non, ou pas lame lor la, parski, vedir, ena lapintir. Me ena sertin savan dir non, blok la sot lor later mem sa. Ena savan dir sa blok la, so lorizinn se kwa? Ros. Me ros lor later. Savedir meyer evite. Dan enn lasam ki pena lapousier, evite pou nou pa rant dan bann konfizion. Wi. Wi, sa se enn leson ki nou fer avan, enn frer demande, eski exis sa, ki avek enn sel pwagne delo, kan nou pe fer wazou, nou pe lav nou labous e nou nene? Eski nou kapav servi li enn sel? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam tamadmada wastanshaqa min ghurfatin wahida. Hadith Bukhari. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer wazou, li finn met delo, li finn pran enn pwagne delo, li finn met dan so labous e dan so narinn dan enn sel pwagne. Me selman, Morisien, bann dimoun ki'nn aprann, malerezman, zot inn konpran li anba lao. Pa'nn dir ou fer koumsa. Pa sa, sa. Sa pa exis, sa. Savedir, zot panse, zot pran li literal, zot pran li koumsa, zot pran li, zot met dan zot labous, dan zot nene, non. Savedir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, li pran enn pwagne delo, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lame ti larz. Fer atansion, hein. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lame ti larz, li, bien larz. Kan li pran enn pwagne delo koumsa, ena boukou delo dan so lame. Li pran avek so labous, li gargarize, li zete, sa delo ki reste la, lerla li met dan so narinn. Savedir avek enn sel pwagne. Se pa pran li koumsa, ou met dan labous, apre ou ris dan ou nene koumsa. Sa non, pa exis sa. Ou pran li, ou met dan ou gargarize, delo ki reste, lerla ou met dan ou narinn. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Nou terminn la mem, wa sallallahu. E apre asar, kozri par Abdul Ghafour Kassim. Jazakallah. Pa bliye tanto, apre Maghrib, ena dite so, apre Isha, apre Tarawih, dite so, dite gato, inshallah. Salam aleykoum.